Ta sjun Salmos 30, jich ya yalbetik te sk'op Diose: K'ayoj ta yalel wokol ta stojol te Kajwaltik. Kajwal, ya kalbet yutsil ak'oplal, melel ja'at la awak'on ta libre. Ma xawak' te ya slabanon te jkontrotake. Kajwal Dios ku'un, la jk'ambat koltayel, jich la alamantesbon te jchamele. Te ja'at Kajwal la akoltayon ta yawil lajel, la awak'bon jkuxlejal, jich libre k'oon yu'un te lajele. Ja'ex te junajem awo'tanik ta stojol Kajwaltik, k'ajintayaik ta k'ayoj, albeyaik yutsil te xch'ulbile. Melel buelta nax stukel te yilimbae, yan te k'uxtayel yu'une, sbajtel k'inal ay stukel. Teme ya x-ok'otik ta ajk'ubal, ja'uk me to ayix yutsil k'inal ya ka'iytik ta sakubel k'inal. Te k'alal ma'yukix wokol, jich la kal, ma'yuk mach'a ya syaleson xoon. Te ja'at Kajwal, ta swenta yutsil awo'tan, la anajkanon ta tulan wits, ta tulan jich bit'il wits. La sta yorail te ma la akoltayon, jich la sjowteson te xiwele. Te ja'at Kajwal, tulan ya jk'oponat. Te ja'at Kajwal ya kalbet wokol. Bi ya jta xan a teme lajone? Ya xboon ta mukenal ch'ene. Te ya xboon ta mukenal ch'ene, te ts'ubil lume ma xju' ya yalbatix yutsil ak'oplal, ma xyal te bila smelelil ak'oplale. Kajwal, aybon awa'iy stojol jk'op, na'bon me yo'bolil jba. Kajwal, koltayawon xoon. Te ok'el la ajelbonix ta ajk'ot, la alok'esbonix te xch'ixal pak' jlapoj, ja' la awak'bonix jlap te pak' swenta k'in. Jich yu'un Kajwal Dios ku'un, ma xju' ya xkomon ta k'op ta atojol. Ya me jk'ajintayat ta k'ayojetik ta yalel yutsil ak'oplal, sok spisil me ora ya kalbat wokol. Dios me ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.